Primero, es una alegría y una satisfacción el participar esta mañana con este pequeño homenaje, chicotet homenaje, diría por Valencia, ¿verdad? A Vicent Andrés Estellés. Y lo es porque a mí me gustaría hacer una pequeña introducción. Yo creo que es uno de los poetas, uno de los escritores, uno de los poetas más grandes que ha habido nunca en lengua catalana. Aprovecho también porque como todavía hay por ahí, parece mentira, ¿verdad?, que en el año 2013 haya que decir estas cosas, ¿no? Pero bueno, creo que hay que decirlas. Es decir, que cuando hablamos de la poesía o de la literatura en valenciano, estamos hablando de la poesía o de la literatura en catalán. En Valencia parlan catalán a la manera de Valencia. Y el valenciano no es otra cosa distinta, por mucho que algunos políticos se empeñen en contarnos que es otra lengua diferente. Estamos en la misma tradición. La tradición de Estellés, por ejemplo, se abre en la Edad Media y se abre con Ausiàs March, uno de esos monstruos absolutos de la literatura. Continúa con Jordi de Sant Jordi, por ejemplo. Llega a Estellés y se prolonga, por ejemplo, en este caso de un poeta catalán al que yo tengo una alta estima, de Tortosa, que es Gerard Vergés, una de las voces más imprescindibles de la poesía actual, que es heredero directo, además, clarísimamente, tanto de la tradición clásica de Ausiàs March como de la tradición más moderna y más reciente de Vicent Andrés Estellés. Estellés es un poeta enormemente caudaloso. Él tiene una obra amplísima, Él en algún momento mostraba su admiración por Pablo Neruda, y yo creo que habría muchas cosas en común entre Estellés y Neruda, ¿verdad? Dos autores de una obra muy amplia, con libros fundamentales, irregulares. Es evidente porque aquellos poetas que publican 30 o 30 y tantos libros, es prácticamente imposible que todos esos libros estén a una altura de obra maestra, evidentemente, pero sí tienen unas cuantas piezas fundamentales en el ámbito de la poesía moderna en lengua catalana. Si a mí, y es opinión personal evidentemente, me dieran a escoger el poeta más alto, ¿verdad?, el poeta más importante de la poesía en lengua catalana contemporánea, yo me quedaba con los ojos cerrados con Vicent Andrés Estellés. Además, se ha dicho antes también por aquí, es el poeta de la cotidianidad, el poeta de las cosas pequeñas. Es un poeta que canta la vida y, como todos los poetas vitalistas, o casi todos los poetas vitalistas, tiene siempre como contraste el telón de la muerte. Eso pasaba en Federico García Lorca también. Lorca es un poeta enormemente vital, ¿verdad?, pero en toda su poesía y en todo su teatro está siempre detrás la amenaza de la muerte. En Vicent Andrés Estellés también. Su poesía bascula, ¿verdad?, entre la exaltación vital, la sensualidad, el erotismo, incluso la pornografía en algunos poemas, ¿verdad? Y por otra parte, la constatación de que tenemos detrás siempre, ¿verdad?, la sombra, la amenaza de la muerte. Y que la amenaza de la muerte, de alguna manera, es la que nos empuja a vivir. Poeta complejo, digo, con un componente cívico muy importante. En Estellés hay una serie de poemas que se han convertido casi en himnos de exaltación política, que además incorpora, diríamos, un nuevo elemento que estaba casi ausente de los poetas de su generación en el ámbito, digamos, del Principado, en Cataluña, ¿no? Y es que Estellés es, diríamos, un hombre de lo que aquello de Raimon, el cantante también valenciano, llamaba clases subalternas, ¿verdad? Estellés fue toda la vida el fill del forner de Burjassot, el hijo del panadero de Burjassot. Siempre se consideró eso, un hombre del pueblo que cantaba al pueblo. E incorpora, digo, esa vertiente, que también incorpora a otra persona a la que yo no puedo desligar de ninguna de las maneras del recuerdo de Vicent Andrés Estellés, que es el actor y cantante Ovidi Montllor. Sois muy jóvenes, la mayor parte de vosotros, e imagino que Ovidi os queda así, como una cosa muy lejana, que alguno tal vez ha oído hablar de él alguna vez. Merece mucho la pena, hay muchas cosas suyas en YouTube, muchos de sus discos andan por ahí funcionando todavía, se han hecho versiones también de sus canciones, pero yo creo que Ovidi es, a la poesía catalana, bueno, pues un difundidor, un divulgador, un juglar, un chansonnier, ¿no?, que dirían los franceses, que dio a conocer
los versos de Salvador Passeig, los versos de Pere Quart, los versos de Salvador Espriu y sobre todo los versos de Estellés, dichos con una claridad y una fuerza, con un don, ¿verdad? Eso no se hace, sino que se tiene, ¿no? Con el don de una voz aterciopelada y preciosa. Y a mí me gustaría, yo voy a hacer solo dos cosas. Una, un poema de Estellés que yo he traducido al castellano, creo que es un homenaje bonito, ¿verdad? El acercar, entrar en la poesía de Estellés y llevarlo, en este caso, a otra lengua. Y después uno de los poemas más conocidos de Vicent Andrés Estellés. Pero me gustaría abrir, y así jugamos homenajear a los dos, ¿verdad? A Vicent Andrés Estellés y a Ovidi Montllor, el cantante de Alcoy, con una versión preciosa de un poema del libro Xàtiva de Vicent Andrés Estellés, el poema M'aclame a tu. El verbo aclamar, tanto en castellano como en catalán, tiene una acepción, ¿verdad?, que es la que utiliza aquí Estellés, que es la de ponerse bajo la protección de, ¿verdad? M'aclamo a tu, mare de terra sola, dice Estellés. Es un canto de amor a la tierra. En realidad el poema nace dirigido a Xàtiva, pero es igual, es un amor a la tierra, es un amor a Xàtiva, es un amor a Valencia, es un amor a las tierras de habla catalana, es un amor al mundo, en definitiva, a la tierra donde cada uno se siente. Y me gustaría, luego que lo escucharéis, que atendierais la dicción maravillosa de Ovidi en este poema, y como hay por ahí algunos músicos también, guitarristas y cosas de esas, hay un solo de guitarra de Toti Soler absolutamente maravilloso en este vídeo. Empezamos con el M'aclame a tu y después hacemos un par de poemas de Estellés. M'aclame a tu, mare de terra sola, arrapa els teus genolls amb les brutes, invoca un nom secretat d'un cim, mare de pols, segresta l'esperança. Entre el gran foc vol la ferocitat, segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa colors que desestimava i canta el joc del matí limitat. El clar camí, el pregonidio, un alfabet fosforescent de pedres, un alfabet sempre amb la l'alba, el metres
York de un cáncer de garganta. Este poema, yo he hecho una versión, lo voy a leer, más que una traducción directa, es una versión. Espero que os guste. Me aclamo a ti, madre de tierra sola, hinco en tu corazón mis uñas sucias, invoco un nombre o secreta consigna, madre de polvo, embargada esperanza. Mientras el fuego o la ferocidad siguen su senda por oscuros caminos, me apoyo en ti, lo que yo más amaba, y canto el día del alba interminable. Claro el camino, insondable el idioma, un refulgente alfabeto de piedras, un alfabeto con la llave puesta, destino y luz, vereda luminosa. Siempre en la noche, iluminando entero un gran futuro, una augusta comarca, serás creciente que levanta el pan, serás el sol y serás la cosecha. Serás la fe y la medalla oculta, serás amor, también serás venganza. De cada cierre serás llave maestra, serás la luz que nunca acaba. Serás confín donde nace la aurora, serás fermento, escalera de luz. Serás el ave y serás la bandera, himno feraz del volver de la patria, el rebrotar de una nueva divisa. Serás el ave y serás la bandera. Yo ascenderé devoto a tus umbrales y cuando llegue al fin entonaré la plegaria del viento que me tornabas siempre. Bueno, acá cerramos este recuerdo a Estellés con probablemente uno de sus poemas más conocidos. Es un poema que apareció curiosamente, ¿verdad? Un poeta, como decíamos, con una trayectoria y una bibliografía extensísima, ¿no? Y luego, como suele ocurrir frecuentemente, nos quedamos con unos cuantos textos, ¿no? Con algunos poemas. Este, sin duda, si tuviéramos que identificar a Estellés con algún poema, con algunos poemas, ¿verdad? Con una pequeñita antología de poemas, este poema no debiera de faltar nunca. Apareció en el Llibre de Maravillas, publicado en el año 1971 por la editorial valenciana 3 y 4, que después también, ¿verdad?, publicaría bajo el título genérico de Recomane Tenebras la obra completa de Estellés, con prólogo de otro intelectual valenciano también de notable recuerdo, como fue Joan Fuster. El poema es un poema que refleja la vertiente de la poesía amorosa, sensual, un amor de alguna manera carnal, ¿verdad?, que Estellés plantea. El poema se titula Els amants y dice así: no hi havia a València dos amants com nosaltres. Ferozment ens amaven del matí a la nit. Tot ho recorda mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rolem per terra entre braços i besos. No comprenent l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos, ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te a un muscle i després el bessó a l'orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, tenint l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses, les estances de Riba i les rimes de Becker. Després, tombats en terra de qualsevol manera, comprenent que són bàrbars i que això no deu ser, que no es tenen l'edat i tot això i allò.
no n'hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en som parits ben pocs.